Can I blow it out? Yeah, you make a wish first. Okay. Is it Richard's 21st birthday? Nah. Down? Uh-huh. Oh, happy birthday, baby. Saluton al ĉiu, jen ivu dievi, dio, kaj hodiaŭ mi iras al la urbocentro, ĉar estas mia naskiĝtago, do ni iras tien por manĝi ĉe la restoracio, kaj ankaŭ mi iras tien por vidi la lanternan festivalon. Ĝi estas ĉina festivalo, do mi vidos tion, kaj ankaŭ mi volas deklari, ke mi ĵus kreis mian anglan kanalon. Kaj kompreneble ĝi temas pri mia vivo, do estas ligilo en la priskribo. Bonvolu iri tien, rigardi ĝin, estos angla filmo tie. Kaj mi supozas, ke tio estas ĉio, do ni iras antaŭen. Do nun mi estas ĉe la stacidomo Circle Quay, kaj kiam mi unue translokiĝis al Sidnejo, mi tute ne scias kiel prononci ĉi tiun vorton. Jen ĝi, mi enmetas etiketon por vi. Kaj unue mi fakte prononcis ĝin kiel quarry, ĉar mi ne scias kiel, sed poste mi eltrovis, ke vi devas diri Circle Quay, jen kiel prononci ĝin. Sed nun mi havas demandon por vi, ĉar eble unu el vi, miaj spektantoj, scias la fonton de ĉi tiu vorto. Do nun ni promenas al la restoracio, kaj ĉiam mia edzino estas kun mi, kaj ŝi devas diri: "Oh, mi ne povas tiom multe manĝi pro tio, ke mi estas dika." Do kion ni volas manĝi? Do ni nun estas ĉe la restoracio, kaj ni jam sidis ĉi tie eble 30 minutojn entute, atendante nian manĝaĵon. Tie estas mia edzino. Kaj ĉiufoje kiam la kelnero iras al la benko, mi supozas, al la verŝotablo por preni la manĝaĵon, la pladojn da manĝaĵo, ŝi prenas ĝin, kaj mia edzino leviĝas iomete el la seĝo por vidi, ĉu estas nia manĝaĵo. Kaj kiam la kelnero prenas ĝin kaj foriras, ŝi agas tiel, ĉar ŝi estas tiel malsata. Ŝi estas malsatmortanta. Do mi kaj la edzino ĵus manĝis patkukojn ĉe la rokoj. Estas stranga nomo en Esperanto, sed ĝi simple estas restoracio, kiu vendas patkukojn, kaj ĝi estas tre fama ĉi tie en Sidnejo. Sed feke, ĝi estas tiel bongusta, ke nun ni estas ege dikaj. Do mi kaj la edzino promenas laŭ la strato, kaj antaŭ kelkaj minutoj mia edzino estis iom malantaŭ mi, sed ŝi furzis iomete, kaj ŝi agis tiel, kaj ŝajnigis, ke ŝi faris nenion, sed mi ja aŭdis ĝin. Do estas, mi ne scias, kial mi volas dividi tion kun vi. Do mi kaj la edzino nun estas survoje al la lanterna festivalo. Mi pensas, ke ĝi estas ĉe Darling Haveno, kiu estas eble 30 minutojn forpiede, sed mi ne povas memori, ĉu? Is it at Darling? Darling Harbour. Yes, estas ĉe Darling Haveno, ĉar vi devas scii tion, ĉar vi ĉiuj jam scias la mapon de Sidnejo. Dio mia, fantomo kisis min! Do kiam mi kaj la edzino estis en la restoracio, ni fakte diskutis ion. Kiam ni manĝas, ni pensis: "Nu, kion oni farus? Kion la posedantoj de la restoracio mem farus, se ni decidus hazarde simple elkuri el la restoracio senpage?" Kaj mi unue pensis, ke verŝajne ili telefonus al la policoj, sed tiam mi pensas: "Nu, tio vere ne helpas, ĉar kiam vi pensas pri ĝi, ili povas jes kapti mian bildon, sed krom tio, kion oni povas fari? Ĉar ne estas komputila sistemo al kiu ili povas kompari mian vizaĝon kaj tio plu. Do ĝi vere scivoligis min, kion ili vere povas fari. Do kion ili faras en via lando? Ĉu tio antaŭe okazis al vi? Eble vi elkuris al restoracio, eble vi vidis tion. Estas tre interesa ideo. Do jen la ĉina luna kalendaro. Do estas la koko, hundo, porko, rato, bovo, kato, kuniklo, drako, serpento,
Cevalo, mi credas, Shafo, kai simio. Kai lau la cinan luna calendaro, mi fakte estas de la kunikla jaro, kai mia edzino estas de la porca jaro, kai mi tre ŝatas tion. Estas bebae porcoi, porcidoi, porcidoi. Yes, estas porcidoi. It's a little piquetao. This one's very yummy. Oh man, mi edzino just diris ke la porca talio estas, porca vosto estas tre bon gusta. Bon gusta. Bon gusta. Bon gusta. Ni nun atingas la finon de la nocto, kai ni iras heimen. Sed antaŭ mi finos ĉi tiun filmeton, mi simple volas diri, ke mi faris filmeton ankaŭ por la kanalo Parolo. Do estas ligilo en la priskribo sube. Iru al ĝi, spektu mian filmon tie, subtenu tiun kanalon, abonu al ĝi. Do, ŝatu mian filmon se vi ŝatis ĝin, abonu se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin, kaj mi lekos vian naztruojn. Kaj. Kiel ciam, mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, kaj ankaŭ vi povas fariĝi Patreon subtenanto, se vi deziras. Simple iru al la ligilo en la priskribo sube. Kaj miaj donacantoj ĝis nunaj estas: Andrew Tim, bonkora komencanto, Chris Perdue, Craig Robertson, G.B. Ander, Jacob Hebe, James Harlan, J.Z. Knuckles, Ludisto Lupe, Margarita Kilpack, Robert Nelson, Robert Port, Sarah S.C., Shane Parr, Tommy Lindsley, Andy Martinez, and you know who.